Matthew sut Kipana Thupha bung 14. Twilutsah John thi. Chang 1. Hiche laitah chun Herod lengpan Jesu thu kithan chu ajan, ajen le ho jah a. Chang 2. Hiche hi John Baptist ahi. Ama thia kona thoudoh kit ahitai. Chuche jeh a chu, chuti thil kidang bol theina chu ama a uma abol ahi, ati. Chang 3. Ijeh inem itile Herod chun anaopa Philip ji Herodias jal a hiche masanga chu John amatna, akana songkul a akhum ahi. Chang 4. Hichu ajah a John in amanu chu ji a nanei dan ngai ahipoi, ati jeh ahi. Chang 5. Hiche chun lengpan ama chu tha dinga agot vangin, mihon John chu themgao ahi, tia angaito jeh un, miho chu akichan ahi. Chang 6. Ahivangin Herod aso nikho alhin in, Herodias chanu jal a ahung lamin Herod chu alunglhaisah tan ahi. Chang 7. Hichun amanu chu ipi hijongle athum chan pe dingin akihahsel leuvin atep tan ahi. Chang 8. Chuin amanu chu anun athumop in ajah a, John Baptist luchang kong khat in hilaiya hin neipen, tin ati. Chang 9. Chuphat in lengpa alungdong tan ahi. Ahivangin akihahselna le a-ankong umpi ho jal in peh ding thu apetai. Chang 10. Chuin mi asolin songkul sunga John luchang agatandan sah tan ahi. Chang 11. Chuin kong khat in ahin domin, alu chu nungahnu chu apen ahile, amanun achoijin anu agapetai. 12. Chuphat in aseijuiten acheuvin along chu agapuvin avui tauve. Chuin ahungun thuso chu Jesu henga ahung seiyun ahi. Jesun mi 5000 avahvah. 13. Jesun chuche ajah phat chun, chukoma kon chun apotnin, kongin akitolin, gamthipma achoma achetai. Ahin, mihon hichu aheuvin, khopi chengsea konin akengin acheuvin, anung ajui tauve. 14. Chuin ama vaokama ahung potdoh le, mipi tamtah amun, amaho chu alung asen, adamlou ho chu aboldam tai. 15. Chujouvin nilhah ahi phatnin, aseijuite ahenga ahungun ajah a, hiche kom la gamthip ahin, nilhah jong la ahitan, miho hi akho akhoa chea aneh dingu gakichoh dingin solmang tan, atiuve. 16. Jesun la ajah uva, chelou leu akhoh poi, nanghon neh ding peuvin, ati. 17. Chuin amahon ajah a, hikoma changlhah pheng nga le nga ni seh bou kanei uve, atiuvin ahi. 18. Aman, hikoma kahenga hin choiyun, ati. 19. Chuin miho chu hampa chunga tou dingin asolin, changlhah pheng nga le nga ni chu alan, vanlam aven, phatthei aboh in, chuin changlhah chu aheh balbalin, aseijuite khutna apen. Aseijuiten mipi chu ahoppeh un ahi. 20. Chuin abonchauvin aneuvin avasuh keijun, anehmo u anong chengse chu paipeh 10 le paipeh ni aloh dimun ahi. 21. Aneh a chu numei le pasal chapang simlouvin mi 5000 jen ahiuve. Jesun twi chunga lam ajot. 22. Chuin aman mipi chengse chu alhahdoh lai sungsen gallang khat lama ana galkai masa dingin aseijuite konga alutsah in asol paitan ahi. 23. Chuin mipi chu alhahdoh jouvin atao dingin mol a chun achomin akaltouvin ahi. Jan ahi phatnin ama hikoma chun achangseh in aumin ahi. 24. Hiche pet chun kong chu dillen lailunga aumin, hui ale lama anun jeh in, twi kinongin kong chu ale le jengin ahi. 25. Chuin khovah konin aman twi chunga lam ahin jotnin, ahing lam uva ahungin ahi. 26. Aman chutia twi chunga lam ajot chu aseijuiten amuvin, Joumi ahi, tin atijauvin, akichauvin, aosot tauvin ahi. 27. Ahin Jesun ahin houpaijin ajah uva, Lungmong tah in umun, keima kahi, kicha hih un, ati. 28. Chuin Peter in adonbutnin, Pakai, nang nahile twi chunga nahenga kahung nadingin thu neipen, ati. 29. Chuin aman, Hung tangem, atin ahile, Peter konga konin akumlhan, twi chunga lam ajotnin, Jesu henga achetai. 30. Ahinla huinun chu amun ahile akicatan. Chuin lhalut ding akigotan ahile, Pakai, neihuhhingin, tin asamtan ahi. 31. Chuin Jesun akhut alhan, amanpaijin, Vo tahsan lhom, ibola natahsan lal ham, ati. 32. Chujouvin konga akal phat lhonin hui athip jengtan ahi. 33. Chuin konga umho chun, Pathen chapa tah mong nahi, atiuvin, chibai aboh tauvin ahi. Gennesaret gama Jesun ana adamsah. 34. Chuin agalkaiyun Gennesaret gamsung alhung tauvin ahi. 35. Chuin chuche gam miho chun ahetdoh phatnun, agam kimvel uva mi asolun, adamlou jouse ahenga ahinpuiyun. 36. Apon mongkai le beh atham dingu chun ahenga ataovun, athamkhachan chu adamhel helun ahi. Pathen thu ngailhao jouse Pathen in phatthei naboh cheh tauhen.